Ticien. Ticien, correcto. Mi ta bisa Ticien, mi sa dicon. Tur hende be, eh, door que tin e X den dje, no? Enton hopi hende ta echt menciona e X. Sí, correcto. Bon dia, como como nos contento tin bo den studio? Sí, sí, bon dia. No, nos ta bon, danki. Druk, um, pero druk pero leuk. Leuk. Sí, sí, Leuk. nos tin hopi campaña, um, compra semper, vooral pe temporada di fin di aña, nos ta mane bai un All tiki out. mas all out cu e campaña nan. Y ya, ta un forma di bisa danki tambe na comunidad pa Claro nan cu sí. sosten tambe henter aña, no? Sí. Sí, sigur. Mi ta wak ku bo tin full e pakete tambe di Duracell tambe huntu ku bo tambe. Konta nos kiko ta e kampaña i kon mi por hasi gana e premio aki. Sí, Duracell ya kaba pa algun aña nos tin e kampaña di Duracell Bashí Bonus, unda ku ora bo kumpra kualkier ya dos produkto di Duracell, pero spesifikamente bo tin e dòbel A, e tripel A, C, e D, e lithium coinsnan binti binti dieseis, binti trinta i dos, binti binti sinku. Bo por partisipá e ora pa gana un di e bonus, e bashí bonus shopping vouchers òf supermarket vouchers ku tin un baló di mil florin, sheteshen sinkuenta òf sinkoshen florin. Sí, dus e ta ègt pa nèt bo start bo bo aña i i lèterlik e ta un bashí bonus, no? Pasobra e ta hopi biaha e luna di yanüari ta e luna manera ta bisa di mas largo. I ya nos tambe ta skucha di nos klientenan, partisipantenan i nos ta wak tambe ku ultimo tempu hopi ta puntra pa shopping vouchers òf produkto pa un aña gratis. Asina nan tambe ta wak ku nos ta shape e premionan di e kampañanan, no? Awesome. Sí, sí. Dus eigenlijk ora ku nan kumpra e produktonan aki di Duracell, nan ta manda nos un potret via WhatsApp na sinku nuebe kuater, sinkuenta i ocho, sesenta. Anto huntu ku nan nòmber i asina nan por partisipá. Importante si ta ku bo tin te ku dia sinku di yanüari pa partisipá. E ta un WhatsApp only ban bisa participation, dus bo no por nos no tin un ticket box na supermerkado, pero solamente por partisipá via WhatsApp. Ya, i tambe produktonan kumprá na PriceSmart den e kaso aki no ta partisipá ku e kampaña. Dus pero e voor de rest tur supermerkado, mini market, nos tin algun hardware store ku tin bateria Duracell, nos tin algun ban bisa tiendanan ku ta bende koe hunga tin bateria Duracell, dus bo por buska einan tambe i asina partisipá. Bos tin e lista por ta di e supermerkadonan ku ta partisipando òf ta asina hopi ku bo sa e ta difísil? En prinsipio tur supermerkado, mini market na Aruba, di ban bisa San Nicolas, bo tin si mi bisa e grandinan bo tin New Food Center, bo tin un Makro, un Johnson, na Savaneta bo tin S Chow, bo tin Wintergarten ku tambe tin bateria Duracell, bo tin Reyhin na na Pos Chiquito, Calidad, pero tambe na Savaneta tambe bo tin Home Fun Super ku ta eigenlijk un lugar ku ta bende diferente koe hunga. Dus einan tambe nos tin nos baterianan, na San Nicolas nos tin e Hardware Store Venker ku tambe ta bende bateria Duracell. Si bo bin Santa Cruz, Mundo Nobo, pero tambe bo tin e chikitonan den e area, e mini marketnan ku tambe ta bendele, un C-Mart, bo tin Huafeng na Mahuma, Hong Kong Paradera, Morning, Como ta Flatstone, kòrda tur nomber asina? Bo mesa un parti di e trabou ta den supermerkado, dus nos ta hopi in and out. Oilo! I ya, nos tin hopi kampaña, dus mi mes ban bisa ora ora nos kaba di interview kinan, mi ta bai un supermerkado bishita wak kon nos produktonan ta. Kampañanan ta bai. Sí. Nos nos tin Bubali sup food center, nos nos tin Cheng supermarket, Super Duet Center Shaba, nos tin un display grandi nan. Ayera nos ta tin nan tambe cu nos promo tour. Super Food ariba na Intertoys tambe, Leon Sons. Dus nos ta nos ta echt ban bisa all around. Y ya manera bo bisa tur mini market tambe unda cu bo topa bateria Duracell bo por busca bo bateria solamente den e caso aki PriceSmart no. Y ya manda nos un WhatsApp cu e potret di recibo. Yes, y nomber y asina nos ta registra e participacion di biaha. Y nos ta bisa vooral awor akinan cu ta mane e last shopping week bo por bisa prome cu Pasco pero tambe preparando pa fin di aña. Y januari tambe cu nos ta tene e parti di fakel cu den hopi participantenan tambe ta usa nan luz pa nan pa decora toch nan t-shirt cu luz. Y bateria semper ta mane un must have na cas, no? Anto Duracell ta conoci mundialmente pa ta un di e bateria di mas miho calidad, es un premium den den nan categoria y tambe ta para pa innovacion. Y bo por y nan ta segura tambe, no? Si bo usa bateria Duracell pa pone den un ban bisa un un auto di remote control of un manera un un coy hunga, bo ta wak e performance ta hopi mas mas miho cu si acaso bo usa un otro marca di bateria. Dus esey te eigenlijk, dus bo por confia den e bateria Duracell y awor aki nan nos tin e campaña aki pa pa tambe ta un un manera di bisa danki na e sosten na comunidad pa nan sosten cu e e marcanan. I den e kaso aki vooral ku Duracell. Tremendo. Pa bo pone tin e supermerkadonan ku tin e resibonan ku no tin nòmber. Aha. Ku no tin enter skibí Duracell ta djis gewoon pone un tal produkto. Pero tin e preis. Bo esei tambe ta konta por? Si, nan por manda nos e potrèt di resibo, anto bo por I e pone e produkto banda dje. produktonan banda dje. Si, esei ta importante. Pone e produktonan banda dje i nos sales team huntu ku nos team di merchandising nos tin manda un indikashon tambe kiko ta e preisnan riba merkado, anto e ora ei nos por tòg ban bisa. Acepta e participacion. Ya nos no ta bay ban bisa propagand'é, e ideal ta cu nos por echt haya e wak e recibo original mes, dus di di e cliente. Pero si nos sa tambe cu bo ta bay topa mini marketnan cu no tin, nan ta bende bateria Duracell, pero por ta bo no ta haya e e Bo tin skibi recibo. food item of zo riba dje. Aha, si. Dus e ora ei, si, bo por semper manda nos un potret di e recibo e ora ei hunto cu e baterianan bandi dje. Anto asina nos por registr'é. Tremendo. Sí. E campaña ta bai te te ki dia ora? Te dia sinku di januari. Te Dus ku dia eigenlijk te dia sinku bo tin pa partisipá di nos banda manera ku e WhatsApp e e e e resibonan ta drenta via WhatsApp nos ta registrá nan. Dus nos ta e tambe ta un forma pa nos kontrolá di biaha si e kliente ta kumpli ku e rekisitonan. Dus por ehèmpel si nos wak un resibo ah no e no ta kumpli no a yega e dos paki baterianan nos por bis'é di biaha oke si bo kumpra un paki mas bo por partisipá. Dus ainda tin espasio. Pero si, di ahorita di biaha nos ta controla y registra esunnan cu por bay pa participa cu e campaña. Tremendo. Hello Big Great mes, aki ta e campaña di Duracell cu bos tin. Mi sa bos ta bezig cu yi campaña mes, want esun di Clorox cu Pine Sol tambe. Ta un Esey tambe ta, grandi. tambe bos ta bezig cu nele tambe. Si. Esey tambe ta, te ki dia esey tambe ta bay ta? Si, di Clorox cu Pine Sol ta caba dia 31 di december. 31. Nos tin, nos tin di Purina, nos tin. Nos ta bai start awor akinan ku dos kampaña basta grandi pa Friese Vlag i Frico ku tambe ta konosí pa tin kampañanan. Eigenlijk durante e aña nos tin por ta un par di kampaña grandi pero den supermerkado mes nos ta purba di tin tie-ins ku regalitosnan òf tasting òf nos tin un deskuento speshal. Dus pero pa fin di aña nos ta hasi e èkstra mas mas grandi no. Pero si ta pendiente di e página di kompra. E siman aki nos ta bai anunsiá dos. Dus e ganadónan di dos kampaña ku a kaba di finalisá djadumingo. Pero e siguiente dianan tambe kampañanan nobo ku nos tini i nos ta ya kaba preparando pa e siguiente kampañanan ku ta start yanüari tambe. Si. Agen ta puntra si por haña lista di boso produktonan. Di e baterianan? Mi ta kere, mi ta suponé. Sí, no, di baterianan, ku den e kaso aki ku ta partisipá ku e kampaña, bo tin e dòbel A, tripel A, e C, e D, e lithium coinsnan, binti dieseis, binti 32 i binti 25. Nos ta alsnog bai pone awe unda nos ta bai ta wikènt ku nos in-store promo, dus si bo tin duda tambe kualkier kos durante e in-store promo e tim por splika tambe ki ki produktonan ta partisipá. Mañan sigur nos ta bai ta na Cheng's Supermarket na Mubali desde cuatro di atardi, pero e resto di fin di siman tambe nos ta bai ta ban bisa na San Nicolas, nos ta bai ta den otro ban bisa Santa Cruz, Noord tambe. Dus nos ta bai nos ta bai ta un tiki all around. All around, sigur cu si. Mi ta wak bo tin e e kema e coneo. Si. Di Duracell. Esaki ta echt un icon y e ta conoci. Dus ora bo wak di Duracell, bo wak e Bonnie, bo sa cu ta E Duracell. propaganda ta asina pret. Si. Y semper ta leuk. Dus tin ora nos ta bay cu e mascot tambe den supermarket of den storesnan y e ta bira full un. Claro. Aha. Dus bo ta wak e muchanan ta bin saca potret. Ami tambe lo bay saca potret pasobra mi ta corta di mucha cu bo ta core esey. Ki mas bo tin na mi ta wak un speaker of ki ta Nos tin un giveaway pa boso pa boso por rifa den boso programa. Dus nos tin e boni di Duracell, nos tin un paki di bateria claro di Duracell, anto nos tin un lantern fan, osea ta un luz, no tin bateria den djele awor akinan, anto tambe e tin e parti di e fan. Van, dus e ta un luz y van. E ta un multitasker pa ora cu E ta coriente bai. perfect, aha, pa ora coriente bai of si bo ta un hende cu ta camp, oh my goodness, George ta esaki tin ta mester echt, dje ora coriente bai den su cas. Letterlijk. Y e ta hopi bright, dus yes, e ta definitely must have. Mi mes tine na cas y nos a us'e pa campamento, dus e ta echt mane, yes, hopi, hopi handig. Ok, manda bo nomber y ora pa nos na 594 6757, 594 6757. Pa asina bo partisipá i bo por gana full e e pakete aki ku nos tin. Yes. Sí. Nice. Hopi great mes di bo boso parti tambe. I mi kier agradesí tambe un bia mas pa ta huntu ku nos den studio di Cool FM. Danki na boso pa e support i nos ta sigur keda den kontakto. Sigur.